Ntate baby. We. Lo tlo ka. Le ka bogoto. Le tlhaisa ka le bona. Ngwana ka le tla go be. Utlwa gwatsa. Ha se bitswe. Ha se ampe bana ba ha mojela. Ha di tono re ga di go mpagane. Ha se fela le ra yupi. Itibane di rau. Ba shakana ba metsemeng. Bana ba tsara fogostani. Now ya kitata ngwana mmamole bweng. Ke bela gano go burinta maila odimo. So la ke ntwa ke ta tsira bogokgo. Ke na matsego mo jametalana. Ke ba ke fita ke ke dumaisa batho. Ke go dumela tsamagana ntwa. Mohau ha masiu. Gate ke tla gatwa ke wa tlola botia bo iki. Ke ba ke re ke la slempe ya tswa mogena paku. Gate ntwa e tla nyetsa mo ferefere. E tla mpota melona ka ofela. Ha re theketseng e fitla le bana. Ke kutwa ke tsaba mahala ha di kwi. Kana la tsoma ka go ke wa tsa motho. Ka ke tse motho a go mpagane. Baby ke matlangana ntoto ya tshipi. Moholo ba nne ba shangana ti. Ke ntse ke tswa le tsoletsa ba hono twa le na thuso. Bona teng ntse ke re modimo o ntshwagela. O ntshwagela ke sitse mosadi ya ka. Ta ke tana ba tlola mogana paku. Ke na ke re motlhoma ke tla ke tselo setela. Ga tingana ke ntse ke iphoka. Ke ba ke re ke tsela ka tsedi be se yello tsong. Ga tingana mogatuwa wa ka. O sa founetse wa soga sa ka go bankate. Ya ba bona ke etsa diphoso. Ke ha ba tla nthunya. Ba ba nkgale maro ba ga itsire ya bona. Metlana le metlana. Ba go gale ba nkgalema. Kgetana na fitla mo ba kgatetseng ke nna peipi. O fitla mo ba kgatetseng ke nna peipi. Fitla ba mogati wa ka ba tsa se hantle. Empa tsa se digobo di tsiro ya tlange masoleng. Le ba go tiki bana ba nkwamanya. Ba go honna ke tise lenyalo. La ba le tseba o tia. Go ba memmantswa ke matla o di talla. Mosadi ya ka lla ka metla o hana o thola. O wa ka monna go ba lapeng. Wa ka monna go ba lapeng. O bua sana ka pele bohloko. A bila sa kile meogo. O go ndata mo go diki o bana motse ndata nyeu. O bona hantle ha tsa le mala. O na ile ba tlang kwa ding. Yes go ka ga ntlwena. Le pudi mo go diaga ba sa ke mo kena hanong. Ke mo go diki janganya le ba mogau. Ke tšha mo getsana yona wa I bona. O bona ente o sweta fentsa tsin lena. E tsa re mpilisa mabotsela le gato la ka. Di ente le motima di ka tswa. He mambe wa ka ophelo wa hana ke diwetse. Mambe wa ka ophelo wa hana ke diwetse. Ya tla ntina nthena motho yena. Ke sitano tšhapa ka le gapo la mpa. Ka ga botsa ha ke tsa bohloko. O ga ke mamelle mathata a hae. Ena phatetse bodutu ha di gate. O bua sena ke le etla menyempetsi. A bila a fogaletse. Gatenyana o ntse a tsheya. Ebile o tšhana mama ka lehafing. O ga le moela ke le metse. Mohlomong ke tla le ile lapeng. Ke ma ke re ngwena lerato la ka. Ke ntate baby wa bokogo di mathuta. Ha se ke dikogo mpagane. Mo go ke sefebe se nkgang. Tutumatsana kona ke tlo thua. Ke poya matsakana ka ofela. Mantswa ke a tlhanya masoleng. Ha wa tshwara diposo o tshware pila. Ke batla o botsa dibetha wa thaba le fifi. Ke batla o mwetsa gore ha e ka tla di a tapana. Wa bona magolo e mona wa bosota. Moshagana wa ka hamu. Fela ke bona ka go tla kena ka moya. Na mana masapo le dimobu. Na ke makala hantse ba go batla dia phudi ya bobete. Ke bona ha o kharana madi a dibetha. Belo ka mo machabeng. Ye o se thutsela mantswaki.